Nah, ini pada kemana bocah? Katanya pada mau ngambil THR. Kok belum ada yang datang? Tahu ini. Aduh, udah lu kabarin belum? Udah gue groin di masjid. Kayak nganin orang meninggal. Tahu bocah pada kemana tahu? Bukan apa-apa, ini kan duit kan memang duit buat dibagi-bagiin. Gua nggak mau ngambil sendiri. Iya. Biar dia ada hasil. Udah pada kagak butuh ada. duit kali orang-orang nih. Nah. Assalamualaikum. Salam. Oh iya. Wah, ini dia nih. Ayo, ayo. Woi, Bang. Ya. Oh, elah. Bang, gua duluan, Bang. Gua duluan, Bang. Lah. Ini kenapa gua duluan? Tuh. Biar ada aturannya lah ini. Gua datang duluan. Gua dulu. Teratur, Aduh, teratur, woi. teratur. Duduk yang lain. Datang belakangan. Saya datang duluan kan. Itu tuh. Yang belakangan. Belakangan. Itu apa? Arti apa? Nah, sama lu juga. Oh, gua dianin dulu sama Abdu, dipakein sanitizer. Ah, nih, lu lagi main layangan malam-malam. Kayak temennya temen-temen adik gua. Gua bawa tadi. Ngomong muka dulu apa? Kan saya ini Bang, social distancing. Iya, benar-benar. Ada pelajarannya pada lu. Dicek aja kali dulu tuh. Lu udah tumpang di belakang sih. Sama aja, udah. Lu hebat aturannya emang. Panggil atu-atu. Ya, susah pada susah diatur lu kayak main entok. Panggil ke. Mulai. Ini langsung kita mulai aja, Mandan. Ya, silakan. Ngobrol, Pada- Bang. Pada komplit kan udah semua anggota. Udah. Tolong Bang. Soalnya bukan apa-apa ini nggak bisa diwakilin ya. Oh iya. Nggak bisa diwakilin ya. Nah, nah. Sebelum dodok lu, sini dulu. Gimana lu mana? Sterilin dulu badan lu. Udah pada tahu kan persyaratannya ya? Udah Bang. Pertama KTP. Ya lu ada di. Kagak ada lagi, Bang. Waduh, gimana Itol, sih? itol. Etol lagi etol dibawa. Yang pertama KTP, yang kedua kartu anggota tawa-tawala, Ini, Bang. yang ketiga uang pendaftaran, itu yang paling penting. Bukan begitu, Komandan? Ya, betul. Benar ya? Mesti ada uang pendaftaran. Itu yang penting. Itu yang penting. Pas berakal. Ini pengambilan THR gua pakai daftar Bang. Lah iya. Maksudnya. Lu kalau ngomong buka dulu apa dikit? Buka Gua pakai daftar Bang ini. Ya, Olah iya. aja pakai daftar ulang, masa lu ngambil THR nggak daftar ulang? Bayar lu pegang duit Bang. Bagaimana tinggal bagiin pakai daftar. Ya. Kalau nggak punya KTP pakai BPJS nggak apa-apa. Oke, saya panggil Oke. dulu ya, langsung aja ya. Wak wow, Wow, ya. wak wow. Ini dulu. Oh, lu anak aja. Wah, ya diaturnya ampun gua mah. Yang jelas dong, yang jelas. Udah kena mata gua. Pelan-pelan lah. Oh, iya. Nih, pakai nih, eh. Ngomongnya biar dibatasin. Iya. Oh iya benar. Jarak dibatasin. Dah, sini. Boleh, saya minta persyaratannya. Oh Allah. Eh Bang, SIM. SIM gimana tuh? Boleh dah. Masuk ya, masih ya? Masuk dah. SIM, lengkap Bang, lengkap. kartu anggota. KTP ini Bang. Lalu jadi ribet amat apa SIM juga KTP juga? Iya, ya bener ya. Salah satu aja. Salah satu aja, lu mau yang mana? Iya aja lagian. Kamu kadang-kadang. Eh, mau pinjaman Sebab, online? sebab apa? Kan ada komandannya gue diatur. Iya, Cuma iya, dia doang. Ayo, Itu jadi gue coret nama lu nih biar nggak masuk Jangan, ya. kita nggak dapet THR gua. Uang pendaftarannya yang penting. Juta. Berapa Bang? Lumayan. Hah? Berapa? Uang pendaftarannya 100. Seh, Iya. gua seneng-seneng dipanggil di sini. Udah di PHK. Lu nggak kerja udah? Udah kagak kerja Bang. Berarti kan kita kan begadang tetap ada dong nanti iurannya. Bukan begitu komandan? Betul. Ini kan buat kamu juga. Tuh. Lu nyolong kali makanya pecat. KTP saya checklist ya, ada. Terus kartu anggota. Oh iya benar. Asli nggak itu? Takutnya oh, bukan fotokopian. Oh, Ngaku-ngaku iya, takutnya. Jangan. Kok lu nyeletin gitu sih? Enggak Bang. Tutup, Seneng seneng. Tutup. Oh iya lupa. Yang ketiga uang pendaftaran ini ya. Ya. Coba dicek dulu. 100.000 nih asli nih. Iya. Takutnya Asli Bang itu Bang. Terus ongkosnya miring ini. harusnya lurus dong. Ini nggak apa-apa dah. Ada benangnya tuh. Enggak apa-apa. Terima ya. Ya. Oke, ini udah diterima dari Wakwau. Pendaftarannya udah memenuhi syarat. Saya kasih ini THR dari tim Begadang. Iya, Terima kasih banyak udah bergabung, udah bantu-bantu warga ya. Sih, makasih. Ada pesan-pesan buat ini biar Tolong nanti ini uang dipergunakan sebaik-baiknya. Apa untuk keluarga kamu, jangan yang enggak-enggak ya. Ya. Siap, Pak. Siap. Nanti, oke. Udah kamu ke sana. Nasihatinnya pelan amat. Kita takut sama bini loh. Saya terima ya. Oh, diterima? Ya, siap. Makasih ya, Bang. Iya, Lanjut. Iya. Saya udah boleh pulang nih, apa Tunggu nanti? dulu. Itu yang Enak mau dibawa aja pulang kamu. kemana? Woi. Eh, copotin dulu lah. Oh iya. Yang kedua Satrio. Ya, aja ya. Wahyudin. Lu. Oh, gua. Wahyudin. Kok kamu sama nama sendiri lupa sih? Iya. Tangan sama kaki sama gedenya. Nama siapa, Bang? Buset pala gede amat nih. Persyaratannya lupa Ki. Persyaratannya dibawa. Oh, Bang. Tolong biar jelas bicaranya itunya Itu dibuka, maskernya Bang. dibuka dulu dikit. Nah, Nah, gitu. biar Kamu ngomong biar jelas. biar ada sopan dikit. Lah, apaan ini? Remote emak gua ke bawah. Dia sempet-sempetnya lagi. Ini nonton Siva kali lu ya? Kagak lah. Si pakai Enggak sih. Emang perpanjang. Mau lu tilang. Dia masih sekolah, Bang. Masih sekolah, Bang. Kan tadi Nih. saya bilangin KTP. Gua ada kartu pelajar, Bang. Nah, enggak apa-apa dah. Oh, dia masih pelajar ini. Ini juga boleh minjem sama Wakwau. Minjem. Iya. Wah, ini gimana ini sama kali ini minjem dia. Minjem. Lihat Lah kagak dulu. bisa Tapi lu lah. sebenarnya lu masih sekolah. Udah enggak sih, Bang? Oh, udah berhenti. Iya. Udah habis, maksudnya udah lulus. Udahlah. Oh, gitu. Kirain Udah saya. finish, udah finish. Kirain saya Kartu apa kek yang ada nama lu nya? Kartu anggota Ini STNK yang ada. Aduh, gimana ini? Tapi nama dia bukan, nama dia bukan. Sama dia sih ini sama. Iya, biarin, sian. Apa ya? Sian, udah melas tuh. Persyaratan ya. Nah, ini yang terakhir deh. Itu cuma gara-gara dia pengen dapat apa namanya? THR. THR sampai kayak gituan. Tapi nggak apa-apa usah. Enggak apa-apa, nggak usah. Tapi yang penting ini Oh iya. uang pendaftaran 100.000. Oh itu. Uang pendaftaran. Iya, karena kita memang ada uang pendaftarannya. 100.000. Coba dulu dicek dulu. Cek dulu. Takutnya kita kebohongan. Ini gua dapatnya berapa? 100.000. Udah, Udah, kamu jangan nanya dapat Iya, kan udah disediain ini sama panitia. Mana ini. namanya? Udah, Udah asli asli. asli. Diterima. Persyaratannya sudah memenuhi syarat semua, KTP, STNK sama kartu pelajar karena kartu pelajar ya. Tanda tangan dulu. Saya lupa tadi. Wah, mana? Sini lu tanda tangan dulu. Stempel belum lu? Ah, gua atau panitia. Coba stempel. Ayah, lupa. Tangan lu sini ntar. Stempel tangan lu. Tangannya dulu. Lah, masuk dupan harus stempel. Ini nggak balik lagi lu. Tangannya yang distempel. Nah, ini Kayak Mas Ancol. THR buat Satrio. Makasih, Semoga Bang. bermanfaat. Silakan, Pak. Tolong ya, THR ini dipergunakan sebaik-baiknya. Siap, siap. Karena memang kita lagi zaman corona, semua lagi ke susah sama uang. Siap. Ya, tolong ya. Dengerin. Untuk keluarga kamu. Iya, siap. Makasih ya. Diterima nih ya. Sama-sama. Jangan bakal beli gelasan lu. Kagak lah. Duduk. Nah, lagi. Impas. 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 Sama. Wah, kayak lu norak lu tahu nama gua. Lu yang tadi ya? Yang siapa? Lah mirip ini. Yang marah lu. Beda, badan dong sama. Jauh. Oh, gedenya sama ya? Kamu kadang-kadang. Gede ini, gede. Ini helm lu pakai. Soalnya jaga ini, jangan sampai ini. Orang mah jaga jarak, Bang. Tapi kan takutnya apa dia lagi bersin-bersin, bang duit. Iya. Itu ditutup, tutup. Oh iya. Iya. Imron ya. Iya. KTP. Ini enggak ada orang dalam biar cepet. Bentar, bentar. Tuh kan. Orang dalam orang mah. Ada BPJS. Cepet. Nama dia bukan? Kan pakai namanya. Nama gua. Ini Imron Maulana bener. Iya benar. Ini ya. Enggak apa-apa kan? Enggak apa-apa dah, sama aja dah. KTA, kartu anggota tawa-tawalannya. Tuh. Mau cairin dulu nih BPJS nih. Iya benar. Gua melengkap. Nah, yang penting ini uang pendaftaran. P. Dompet lu tipis amat kayak Dompet nyolong. Coba dicek dulu tuh. Yang penting kita mah ini uang pendaftaran, bukan apa-apa. Oh, benar ini. Insinyur Haji Juanda. Benar itu ya. Oke, ini udah saya terima persyaratannya. Iya. Silakan tanda tangan dulu di sini. Stempel tuh siapin tuh. Ini stempel sini tanda tangan yang gede. Lu sakit kaki lu jelek amat. Biarin aja. Tuh. Ini gunanya di stempel di tangan agar supaya tidak tertukar. Iya, Dan orang yang di stempel ini yang berhak mendapatkan. Ya. Tidak terjadi double. Ah, nggak ada. Kalau yang nggak ada nggak bisa ngambil sembarangan. Oke, ini Bang Imron, Oke. ini THR-nya semoga bermanfaat Iya. ya. Oke, silakan diterima sesuai dengan yang lain tadi anggota yang lain. Kamu pergunakan sebaik-baiknya uang ini. Ya. Yuk, silakan. Makasih Bang ya. Ya. Udah gitu ya, kayak mau nyerahin jaket ya. Mas. Oh. Udah ya, habis ya. Lah, aku dulu. Ini atau ini dia ini. Sian dia. Anggotanya ada 4 kok, cuma Rian. 3. Dikit amat tadi ini banyak. Nah, yang banyak-banyak. Duh, Virus juga takut sama lu. duh. Itu dia di bajunya habis asar. Nah, lu kayak pakai sari puspa. Nah, jatuh tuh. Pakein, Bang. Udah, boy. Jadi alaman-alaman. Itu beli jaketnya habis asar. Oh. 4.20. Ya, cepet dong woi, waktu ini gua tunggu. Makanya masker jangan minjem, copot mulu kan. Ya, pakai salaman lagi. KTP. Tolong agak biar Nah, ini. bicaranya agak Bukan. Takutnya fotonya bukan lu, namanya bukan lu. Ribet banget, ribet. Di kantong kayak buk motor, apa aja ada. TP. Udah kagak kelihatan mukanya itu. Gimana tuh? Udah gua samain dulu. Kelihatan mukanya. Samain dulu Bang tuh. Pas sama. Kumisnya. Lain kali kamu kalau ini KTP di lakban Mau berobat gigi. Lakban, lah hitam dong. Laminating. Biar sekalian nggak kelihatan. Sama tuh. Tuh ada upil-upilnya sama tuh. Ada. Tuh. Sama udah ini bener orangnya. Bener ini orangnya ya. Kartu anggota ada. Rian, bener Rian. Kartu anggotanya Rian. Upil disamain. Ribet banget lu. Lu jangan-jangan bukan dompet lu lagi ini dompet Nah, orang. dompet gua ini. Aduh, Ya, gua tapi itu Bang. yang penting Pak Panitia yang terakhir. Oh gitu. Persyaratan yang terakhir. Oh gitu. Uang. Duit. Nah, iyalah. Ini yang paling penting ya. Itulah. Betul, betul, betul. Kalau itu masalah itu no Ini problem. sebenarnya persyaratan aja ya, Iya. formalitas. No Ada problem, pendaftarannya mana no ini? problem. Ya, elah. Rp100.000. Gede banget. Nganggur ini, belum kerja. Tapi kan nanti kan dapat THR. Masa begitu aja. Kesel banget rumahnya. Nih ya, saya terima ya. Persyaratan udah resmi semua. Udah memenuhi syarat, saya checklist, kamu tanda tangan di sini. Tempel lu. Gimana? Tanda tangan lu. Dia kayaknya di jidatnya stempel dulu. Kalau di tangan kan suka ngantri lagi. Jangan di tangan, tangan. Di tangan ya. Ini ada tulang mulu. Ya, tulisannya nggak kelihatan. Ya, elah. Banyakan ini. Ya, mungkin kasih yang banyak kan agak karena biar dia agak gemuk. Oh gitu. Iya. Tolong kasih pencerahannya. Nih, Komandan. mudah-mudahan bermanfaat buat Mas Rian. Apa Foto. Agak. Foto. Nggak Iya, usah, nggak usah. Yang penting nanti hasil ini tolong kamu pergunakan sebaik-baiknya. Ya, Mbak. Ya, seperti yang lain-lain ya. Oke, siap. Silakan. Jangan buat yang enggak ya. HP gua, Bang. Oh iya benar nih HP-nya nih. Gue balikin dah. Tuh. Kamu apa jadi bawa? Nanti kita masuk kembali lagi setelah ini ya. Lebaran dan setelah corona kita begadang lagi ya. Apalagi sih lu? Oh, iya. Gua sampai lupa. Oke, berhubung memang sudah kita bagikan semua dan tanpa ada yang tersisa. Alhamdulillah ini kita kayaknya pamit dulu kali ya. Ini buat teman-teman boleh silakan pulang. Ya? Iya, Bang. Pulang ya. Sini boleh dibuka, Bang. Oh, jangan. Janganlah. Emang apa buka di sini? Jangan, jangan. Usahain bukanya di rumah aja. Lah, emang apa? Udah punya kita. Lalu nggak malu sama gua? Iya. Lu pulang aja. Ayo, ayo, kenapa tuh? Sama malu. Iya, kita lu. Yah, jelah. Pakai dibuka di sini. Lu dapet ya? Dapet ya? Gocap dua, gocap. Ini. Hei, gue daftar cepet gue dapat gocap. Emang lu Gua kagak ini. Akunya panitia. Sabar. Masa gua masih tahan lu ini. Ya, lu jangan pulang-pulang tidur tuh. Tuh. Rugi, rugi. Ini aja dah. Gua payah Ini aja dah. Kita ulangin aja nanti ya. Ya, yang udah. Nanti kita kabarin lagi kapan waktunya. Ya, gitu aja ya. Tambahannya belakangan. Ini dia. Ini syuting dulu.